Seconda. Non hai capito che hai una bomba, hai una bomba.